Poh 12 uroe tawoe na lagoe watée, malam-malam tawoe na lagoe watée. Alhamdulillah, lôn tuan bangga keu ureuëng gampông nyoe, keu masyarakat nyoe dan pemuda-pemuda. Na pengajian inoe, lôn tuan salut. Dan bék na lé budaya-budaya asing, budaya-budaya kafé bék na lé lam gampông. Peue budaya kafé? Umpamanya meukawen aneuëk, maén batée na bak meukawen. Nyoe lam gampông nyoe hana, alhamdulillah. Le gampông mak ka tapeugah. Nyang kira bék na, nyan beuteupatéh ata gob nyan. Bék tapeusijuek aneuëk, tapeusaboh ngon buet nyan. Malam tayue meudoa, malam teungoh ka maén batée, hana jikeubeuet. Beugét, hadirin berbahagia. Ka hana meudoa, bék peubuet buet brok. Meusti buet gét tan, nyang brok bék peubuet. Nyan meunan hadirin berbahagia. Tapi nyang kewajiban tetap mesti lakukan. Hadirin yang berbahagia, sabab meunoe mi, nyan dalam rangka tacari ridha Allah. Meunyoe ka beungéh Allah Subhanahu wa Taala, jangankan keuneuk tamong syeuruga, nyang ka na lam syeuruga u luwa geupupo, meuneuk maté. Iblih awai ka lam syeuruga awai Iblih. Karena embong that geupeuteubiet lé Allah Taala. Embong that Iblih. Geusujud keupada Adam, han tem. Han tem sujud. Karena jih na sifeuet aba wastakbara, sombong dan teukabô. Geutanyong lé Allah Taala, jih nyang han tem sujud. Mandum laén malaikat mandum pada sujud. Fasajadu mandum. Jih nyang han tem, illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tapi Allah Taala geutanyong bak Iblih, "Iblis, ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk?" Apa yang membuat kamu enggan tidak mau tunduk dan patuh terhadap perintah kami? Pakon han katem sujud kepada Adam? Padahal sujud perintah Allah bukan penyembahan. Lagée taseumah Allah, sujud memuliakan Adam, memberikan rasa hormat kepada Adam yang baru saja diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ijaweueb lé Iblih, "Ana khairum minhu, leubeh gét lôn daripada si Adam, ya Allah. Khalaqtani min nar, lôn ka lheueh neupeujeuet lé Droen daripada apui, wa khalaqtahu min tin, sementara Adam itu diciptakan daripada tanah liat." Han kutem sujud. Oh meunan, teubiet dari syeuruga lôn. Ka geuusé. Nyan barô teulah. Ikheun lé Iblih, ikheun hana kusangka trok bak ayat nyan. Macam gara-gara si Adam. Maka mata meublek-blek até Nabi Adam teurai teubiet. Gara-gara kah Adam lôn meuramah. Kapreh kugisa. Kugisa Adam. Sirai teubiet mi lakée tanggoh bak Allah Taala. Tuhan, pulang. Anzirni ila yaumi yub'atsun. Neubi tanggoh keu lôn Tuhan. Geuteurimong peue nyang lakée lé Iblih. Innaka minal munzirin. Sesungguhnya engkau, hai Iblis, diberi tangguh. Panyang umu Iblih. Geutanyong lé Allah Taala, "Meukeupeu panyang that umu Iblih?" "Meunoe ya Allah, lôn ka neuusé dari syeuruga, berarti lôn ka pasti nuraka lah. Man bék sidroe kupakat awak-awak nyoe meureumoe-meureumoe. Nyoe nyang jeuet keu peusoalan bék pakat awak nyoe. Pakat geutanyoe, pakat droen, pakat lôn, sabe pakat. Man lheueh keu jih atawa lheueh geutanyoe nyang hom, ipakat teutap." Dudoe kisah bak Nabi Adam, "Adam, meunurot kah Adam Tuhan sayang peue hana sayang keu kah?" "Allah Taala sayang that keu lôn." "Pat tanda?" "Hai geuyue tinggai lam syeuruga, kah u luwa geupupo. Man tuwoe keu kah nyang boh kayée nyan, jangankan pajoh boh meumeuto hanjeuet, nyang boh kuldi nyan. Hai nyan dek na lah sibak bak kayée nyan, boh kayée nyan han geubi toe keu Nabi Adam. Nyang laén mandum geuyue jok keu lôn lé Allah Taala. Hana tuwoe lôn, nikmat Allah rayeuk that Adam. Hana keutu'oh kah?" Ka patéh haba lôn, na keuteupeue kah han geubi pajoh boh kayée nyan. Soe nyang pajoh boh kayée nyan keukal lam syeuruga. Nyang keujeuet geutham. Meunyoe geutham muphom jih, na reuncana Allah geuneuk peuteubiet gata dari syeuruga Adam. Ka jeuet lôn mantong teubiet Adam, bék teubiet kakah meutuwah. Pajoh. Ka patéh haba lôn. Ibalek fakta. Nyang keujeuet buet mubalek fakta, nyan buet Iblih. Asai ideh, ideh gurée. Ka patéh lôn, kheun Iblih. Ka patéh lôn Adam, awai lôn lahé ngon kah, bék ka meudawa ngon ureuëng tuha. Saya ini kan senior kamu. Nyang keujeuet lam gampông trok singoh na haba nyan. Meusé na sidroe aneuk miet muda itham ureuëng tuha, "Abah, reutak-reutak lôn droen bék jula-jula that lé meujaga lah. Droen umu 68 ka. Peue jak simak kamoe muda meu'en maté tiep malam. Pakon jak beuet-beuet, ai bék gatoe lôn ban lahé keu mantong rasa." Han geupatéh teungku sabab awai geuh nyan lahé, geupike geuh nyan awai lahé di lam gampông. Keupeue awai lahé teungku meunyo awai paléh? Nyoe mi ayah sekalian, ikisah, ikisah. Iya, iya, jih Nabi Adam. Geupajoh boh kuldi Nabi Adam. Geutegur lé Allah, "Adam, bukankah kepada anda sudah kuingatkan kalimat, 'Wala taqraba hazihi syajarah fatakuna minadh dhalimin'? Ka lheueh kupeuingat bak gata, Adam." Nabi Adam mak langsung geulakée amphon desya bak Allah. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Geutamah doa laén sikrek teuk nyang paleng mantap, mak. Nan teupeue doa? Ya Allah, neupeuampon dosa lôn deungon keumuliaan Muhammad. Nyoe nyang hebat that. Nabi Muhammad gohlom lahé. Ya Allah, neupeuampon dosa kamoe deungon keumuliaan Muhammad, sehingga Allah Taala geubalek tanyong bak Adam, "Adam, di mana Muhammad dan siapa pula Muhammad itu, Adam? Kiban cara ka sadeue doa kah bak mulia Muhammad?" "Ya Allah, lôn baca nan droen lam syeuruga, meutuléh, ya Allah, la ilaha illallah, blah wie nan droen Muhammadur Rasulullah." Mulia that Muhammad, mak. Gohlom lahé seucara fisik u donya. Tanyoe nyang na sinoe malam nyoe pat mak nan ka bak pintoe tok. Ya Allah. Lakée doa beumeutuléh deh. Adak dudoe that meutuléh jih, cit asai tem meutuléh. Keu miet-miet muda nyoe kheun na sigoe lam warong kupi mak kan deungon baca-baca Quran, mayang-mayang miet muda nyan droe sabe ngeungai dawa masalah syeuruga neuraka. Ikheun lé sidroe miet muda lé mayang hop. Idroe ku nyang penting beutamong syeuruga, dak bak trah jeuet. Ilôn lôn balek keu mi bai eu. Ilôn ka lôn khém nyang ka lôn cok kurah lôn tôb babah. Asai tamong syeuruga dak bak trah jeuet. Ibayang jih lé lagée rumoh jih syeuruga. Aléh pakriban syeuruga, wallahu a'lam bissawab, tapi yang jelas syeuruga itu ada. Nyan mak nyan, tanyoe hana han ék ta-eu secara konkret, tapi dengan ilmu pengetahuan, artinya pernyataan Allah bahwa syeuruga itu ada, dan luwah that syeuruga, dan nikmat that syeuruga, le that nikmat lam syeuruga, rahmat Allah lam syeuruga, nyan mantong tayakin dan lakée doa beugeubi lé Allah Taala. Dosa teujai that, meunyoe untuk geubi syeuruga sang payah. Nyan lôn tanyong barô malam nyoe, beujujur jaweueb. Na desya tanyoe peue hana? Alhamdulillah saban. Pakon saban? Hana manusia nyang hana meudesya, maksud lôn keuneuk peugah. Kon muphom syukur kepada Allah karena tanyoe item desya kon. Maksud jih cit desya, maksud lôn alhamdulillah beutôi pengakuan hana sulit. Mandum manusia berdosa. Nobody is perfect. Tak ada manusia yang sempurna. Hana dosa lahé, dosa batin, kon dosa jaroe, dosa gaki, kon dosa uroe, dosa malam. Kadang tasengaja atau hana, ubit atau rayeuk. Talakée doa bak Allah Taala, itanyoe beupeuampon dosa. Sigét-gét ureuëng meudesya, ureuëng nyang segera mencari ampunan Allah. Talakée syeuruga, payah kheun meunoe, "Ya Allah, peu kheueh keu lôn na soe syeuruga?" Nyan takheun. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Dzunubi mislu udadir rimali, fahab li taubatan, fahab li taubatan ya zal jalali. Dzunubi mislu udadir rimali. Ya Allah, dosa lôn le that. Dosa lôn le that, ya Allah, lagée anoe ateueh panté, na dum anoe ateueh panté. Ini pengakuan secara jujur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunan takheun. Dzunubi mislu udadir rimali, fahab li taubatan ya zal jalali. Ya Allah, dosa lôn le that, na dum anoe ateueh panté. Neuteurimong taubat, ya hadarat, yoh gohlom maté. Peugah droe bak Allah bahwa tanyoe leumoh, tanyoe laéh, tanyoe le keukurangan, tanyoe le keusalahan, tanyoe hana daya dan upaya, melainkan dengan pertolongan Allah dalam bentuk ampunan dosa kepada geutanyoe manusia. Bék sombong that lé seumayang. Bék seumayang barô gaho jok, "Assalamualaikum, assalamualaikum, astagfirullahalazim," ho bak silop. Nyan na ureuëng meuratéb sikrek ka tapeugah boh-boh watée. Peue boh-boh watée? Aduh, keudai kupi baca Quran, lé baca meutateupeue pitan nyan hom. Jeuet hana boh watée. Tingkat ulama-ulama mak kan teuling seumayang maghrib geuwirid meusambong ngon seumayang isya, ulôn patéh. Malam nyan mi lôn pidato bak dayah Abu Nasir Wali, aneuk Abuya Muda Wali, pat di dayah Serambi Mekah Meulaboh. Lheueh seumayang Maghrib mi, wirid sampai seumayang Isya. Mandum mi teungoh teuduek roh keudroe ie mata. Watée geubaca doa lé gurée. Watée geubaca Rabbana zalamna nyang mantong mak mandum tiyoh ie mata. Rabbana zalamna. Kiban ka syuk-syuk ie mata teubiet. Hana lôn kalon likot nyang hana roh ie mata, keucuali nyang hana lé ie mata. Kadang ka habéh. Mandum klik. Ya, tapi meunyoe tateupeue, "Rabbana zalamna anfusana." Meunyoe tateupeue mak seukeudar arti, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana," ya udah klik, mi ayah sekalian. Peulom doa-doa yang cukup menyentuh geubaca lé beliau. Oleh wirid mak macam geubaca tub Alamiah Talib. Nyang keuhireuen lôn Teungku peugah lé awak nyoe nyang hana beuet meusiuroe bi peugah hana peureulée baca nyan. Meusiuroe tai beuet. Peue tabantah ulama? Alah, han tuha. Paih dibari paih, roh dibari roh. Hai, neuseutôt ureuëng teubleuet bèk ureuëng buta. Meusé droen kureueng deuh neuyue mé droen u keudè bak ureuëng teubleuet. Ho ka droen, gét, gét deuh droen, gét neumé lôn that u keudè di Piraya. Nyan trok u keudè. Sabab pakon? Gobnyan leubeh teubleuet daripada droen. Meunyoe droen kureueng trang nihô bak ureuëng buta, jadeh lam krueng nunggu. Geuyue teumanyong lé Allah Taala bak ureuëng carông, bak ulama-ulama. Meu bak lôn ban teumanyong lôn ka ureuëng carông. Rata-rata lôn ka teungku pateun hana iéleumé. Bèk that teumanyong, sabab bak lôn pih ban teumanyong. Bak ulama teumanyong. Nyang tau ulama nuri keudroe. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kamu kepada ahli zikir. Ahli zikir mafhum jih ahli ilmu pengetahuan agama Allah Subhanahu wa Taala. "In kuntum la ta'lamun," jika kamu sadar benar, jika kamu sadar betul-betul bahwa anda itu tidak mengerti apa-apa tentang ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Ka tateupeue droe teuh hana muphom, tanyong bak ureuëng phom, bak gurée. Ilôn mak malam nyan cukup treb. Lheueh seumayang Maghrib, meusambông Isya jih, bang. Trok bak nyoe hana geubaca mak, nan teupeue geubaca. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Hana salah mak. Jameun mi kan Nabi Adam geukheun, "Ya Allah, dengan kemuliaan Muhammad, dengan sebab mulia Muhammad, neupeuampon dosa lôn." Peue salah tanyoe tapeusadeue droe bak mulia Muhammad, talakée ampon dosa bak Allah? Ilôn malam gab that até, "Ya Allah, lôn pike lôn mantong baca nyan teungku-teungku pateun." Rupanya gurée lôn ulama nyan cit geubaca, meutamah kong tanyoe mak. Na tan baca nyan? Nah, alhamdulillah tujoh droe ureuëng baca. Na tan baca nyan? Ham teumé, na bu nyan ya, pot coklat. Ci baca malam nyoe sigoe mandum, kadang teukeudi maté di teungoh beungoh, amphon laén ka lheueh sigoe. Sama-sama. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Dua siat lheueh seumayang. Peugah droe-droe leumoh, "Ya Allah, lôn le that desya, lôn le that salah, ya Allah, meujan-jan teulat seumayang Maghrib, ya Allah, meujampu ngon Isya. Meujan-jan, ya Allah, ya Tuhanku, seumayang Luhô meujampu ngon Asa, meulawa-lawa keudroe, ya Allah. Meunyo hana neupeuampon, ya Allah, ho kujak lôn. Lôn turi, ya Allah, lôn teupeue droeneuh. Droeneuh nyang teurimong tobat, ya Allah, lôn ék saksi. Droeneuh nyang teurimong tobat, lôn ék saksi. Meunyo hana neutueng tobat, ho kamoe jak seurah diri." Katakan begitu kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe hana neutueng tobat kamoe, ho kamoe jak seurah diri, ya Allah, hana laén melainkan bak Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu sekalian yang berbahagia, dumnan mulia Nabi Muhammad mi. Geulakée amphon dosa droe Nabi Adam, geusadeue doa bak Muhammad. Bak mulia Muhammad, lagée tanyoe jak u keudè na cuba. Talét bloe rukok saboh bungkôh tamutang, hai putang, hai peucaya tanyoe. Takheun teuk, neubi rukok saboh bungkôh kan, neutuléh ateueh bank jih. Kon tanyoe peucaya bank jih. Nyang kadang mutang hantom neubayeue. Nabi Adam alah kiban kong that geuh nyang teuingat keu Muhammad. "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuampon dosa lôn deungon mulia Muhammad." Mampu lom meuretak geutanyoe mi, bisa-bisa saja demikian. Mulia that Nabi Muhammad, mulia that Nabi Muhammad. Kiban han mulia teuma Nabi Muhammad, kiban han mulia teuma Nabi Muhammad. Phon kon gét. Ma geuh gét, yah geuh gét, mak geuh jih hana meucuek ngon abu geuh, abu geuh hantom geujieb arak, hantom geupajoh riba, hantom geupoh gob, hantom geumeuzina, hantom geubuet nyang brôk-brôk hantom. Seumah patong hana, beurhala, Lata, Uzza, Manat, Hubal dan sebagainya hana geuseumah. Aminah meunan cit, aneuk-aneuk inong jahiliyah laén ipeuduek likot guda, likot unta, ipupo-pupo dum lewat jahiliyah. Aminah hana. Kan meusti lagée aneuk miet tanyong ureuëng ipupo bateuliek sigoe, ipupo sigoe. Aminah hana meunan. Jeuet keu mak Nabi, pane jeuet barang gasoe, pane jeuet inong-inong mumang, inong-inong seudeh keu mak Nabi. Hanjeuet. Ureueng-ureueng putôh urat malée keu yah Nabi, hanjeuet. Gèt that, Abdullah gèt that mak. Hana meucéh golongan Abdul Muttalib, golongan keuluwarga Abdul Muttalib. Awak i luwa mantong, watèe nyang keujeuet watèe woe bak Allah Taala. Kon keuluwarga Abdul Muttalib mantong klik. Abdul Muttalib geuklik keumong mata-mata, wajar lah, karena aneuk nyang paleng sayang meuninggai donya. Tapi awak i luwa peue urusan? Pemuda-pemuda i luwa peue kheun dum? Kon i Lahab maté. Abdullah maté. Pakon hai i Lahab mantong? Na nyang terkesan aneuk miet muda laén. Mampu lam Aminah watèe meuninggai, nyang keujeuet phon kon mak gèt, watèe geumeukawen ngon Aminah kan. Mumai-mumai gèt. Pakon? Bibit unggul, tanah subur. Peue tanyong? Itôh tanoh geureusang, bijèh kacang kom. Ka keunong ié. Nyang keujeuet teuh mumai-mumai pih Aminah, na susah lagèe mumai geutanyoe. Itôh siat na limong buleuen. Geukheun lé lakoe, peue kah lagèe-lagèe ceuka. Asai ka mumai ka gabuek gob. Ha, gabuek sabab ka lheueh nyoe. Ureueng agam ladôm kayém that pih meunan, nan jeuet gabuek ureueng agam. Peue ada-ada inong teungoh malam. Bila peulét teuh, pakon adoe, pakon meudoa. Mandeu, pep, lé meunan. Gosok ju bak ulèe. Gosok bak ulèe, krus seumangat. Tren, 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 tren. Tapru sigoe. Nyan lakoe teuh ureueng model meunan takat yue keuraja. Hong sigrek-grek pucôh labu ék lawan miga teungoh ujeuen teungoh angén bèk kameu'en baneuk dara. Ka ék u langèt kupeugandô ka trôh bumoe kupasoe lam raga. Nyan Iblih ya teunaju kuwoe keu daripada keunong lam raga. Cukôp bagah bak lagèe-lagèe nyan. Ka kupeugah ngon bijak iba meupelam nyang klo prip kah. Beupuhan wéwen, seumayang beu-ôn teuh mumè. Kadang éh meugaki tang rah ék-ék manok ubé. Rabot ulôn ci baca Quran-Quran, ci seumayang tahajud malam teungoh-teungoh mumè. Gèt. Baca surah-surah Yusuf. Watèe-watèe mumè, kamoe gèt. Peugah lom bak cubang-cubang, memang droen na piep-piep ganja lawét nyoe. Nyoe lôn phon beuklam bang ka mumè ka simalam barô mumè. Bèk neupiep lé ganja, takot mabök sisinyak. Bang, memang droen pernah mè-mè batèe, nyoe bèk mè batèe lé, takot mè batèe jih lam pruet kèe susah kèe. Nyang keujeuet mumè geutanyoe uroe nyoe mi kan, nyoe bèk beungèh-beungèh neuh. Ah, mumè geutanyoe uroe nyoe lawét-lawét nyoe nyang kon mak Nabi. Apa-apa. Pulang uroe nyoe siat sakét lam lhông. Ban 7 buleuen neupeugah bak bang, "Bang, lôn sakét-sakét inoe, puta-puta sang." Jak u Sigli bak dokto ahli kandungan, peuriksa ngon komputer. Bak dokto peuriksa sigoe, maken péng tan, maken sakét pruet inong lôn. Peuriksa ngon komputer. Diuet pruet ureueng inong. Dieu bak komputer. Oh, aneuk miet idong lam pruet. Idong. Peugah bak cubang, "Bang, aneuk miet," peugah dokto, "idong dong keurôi." Masôk cubang ka saba, dua dandang iduek jih idong. Iji meunyoe ka tapeuriksa bak dokto ahli, bèk gabuek, bèk susah. Keupeue sit tapeuriksa ureueng awai, 12 boh lahé aneuk miet, meususah geutan, hantong peuriksa, mupat peuriksa pih tan. Pakon? Allah Taala kuasa that. Na cara keudroe trok watèe lahé, macam model keudroe lam pruet kurusang nyoe. Watèe lahé teubiet keudroe. Na gabuek ureueng jameun meubidan tan, nan mabli di gampông urot-urot, u luwa lagèe teukirém u luwa. Nampu gabuek. Na nyang ya jenis kelamin bak dokto hai. Nyang hanjeuet. Pakon hanjeuet? Meunyoe ikhlas jeuet, meunyoe hana ikhlas hanjeuet, jeuet keu desya. Nyan deungoe lôn peugah meunoe. Meuseu sidroe ureueng ka na aneuk miet inong limong boh. Peureulèe aneuk agam saboh. Awak ka aneuk agam, geupeugah bak cubang, "Bang, geutanyoe aneuk miet inong mandum bang ka limong boh. Hana agam saboh awak lagèe aneuk miet agam." Geuseuôt lé cubang, "Hai, mi ka pakat. Tapakat lom lah." Pakat lom. Oh, mantong. Nyan ka pakat, ka pakat lom. Mam, pakat. Meuhasé teuk, arti jih, geukarunia lé Allah Subhanahu wa Taala deungon idin po teuh, mumè inong teuh nyang sigoe teuk deungon harapan meunan aneuk agam. Uban umu kandungan, ka na sekitar 8 buleuen, meuteuak cek teuh bak dokto, meuteuak eu teuk, deuh eu lewat komputer. Deuh kalon, inong lom. Uban inong lom, nyoe inong nyoe beu ikhlas. Bèk mupèp-pèp, na, sabab na ureueng inong nyang peugah lé dokto ahli, hadirin berbahagia. Ilôn pernah lôn tanyong bak dokto ahli kandungan. "Pak, watèe-watèe na ureueng cek-cek nyan kiban na meuri-meuri palak meunurot, oh, na nyang sinoe meudawa ngon lakoe." Nyoe keunyoe nyang hanjeuet. Meunyoe neujak cek jeuet keurab até umpamanya. Tapi bèk beungèh, ladôm ureueng inong meunoe, Nyang geuinong lom. Lalu peugah baroe nyoe. Banjara lé droe, ka nam boh meunan boh inong. Nyan hase lé beda seutôt deh. Enteng-enteng bak gob lah nyang ka kana aneuk miet agam banjara. Droe bak gob payah ureueng hana muphom droe bak gob hana teuma nyang sagai. Peue tatanyong bak gob, nyang bi inong, nyang bi agam, nyang bi putéh, nyang bi itam, Allah Taala. Peue gob? Hana tadong sagai bak hakikat ireuen teuh. Lahé Nabi mak, teungoh ipot angén meusab-sab, leupie lalan tuleueng mangat keudeh. Hanco dum patong beurhala reulée. Wahé hai akhi, lahé Saidina tanda that leubeh. Nabi Muhammad meunan dum umat wajéb neupeucaya. Leupie that alam nibak suboh nyan, angén meudram-dram dipot lagée angén syeuruga. Tanda leubeh janjongan alam, meunan hai rakan akhlak Maulana. Peue makna angén nibak masa nyan, wahé dum rakan dipeutunyok keu akhlak nyang mulia. Dipeutunyok keupada peurangui Nabi Muhammad, akhlak beliau lemah lembut, mulia sekali hadirin berbahagia. Mantap that lahé Nabi. Pantas Abdul Muthalib nyang kali geumoe beureusakat meuninggai aneuk Abdullah nyang teucinta, meuleukhab seungab bang eu geunantoe. Bang geukalon wajah Nabi, masya Allah, lagak that. Mi, lagak that Nabi geutanyoe. Cukup tari rupa. Syabbihuka badrul laili bal anta anwaru wa wajhuka min ma'il alahati yaqturu. Faya zinatad dunya wa ya ghayatal muna. Faman zal ladzi fi mithli wajhika yanzuru. Rupa gata ya Rasulullah sangat indah ban buleuen trang. Wajah gata lam geumilang lagée ie mon cahya bandrang. Wahé nyang perhiasan donya, wahé nyang meukeusut sampoe, tan soe laén lagée gata, muka han sangan beurangkasoe. Lagak that wajah Nabi. Hadirin yang berbahagia. Nyang geujak mak nyang tanda-tanda mulia Nabi nyang daerah pedalaman nyang mita aneuk miet sapo-sapo untuk geupeue-susu. Ha? Halimah Sa'diyah trok bak Nabi Muhammad. Geutanyong lé Halimah Sa'diyah, "Nyoe soe po aneuk miet?" "Toh yah hai?" Geusok Aminah. "Ayah hana lé, ka neuwoe bak Allah." Geucukéh lakoe geuh, bèk tacok. Aneuk yatim. Meunyoe aneuk yatim tapeutimang, hana hadiah geutanyoe, hana péng leubeh. Tan soe bi péng, dui ka hana lé. Jameun kheun ka péng lam utak ureueng. Meuawat di Halimah nyang mita aneuk miet laén meusaboh nyan, meuawat meuputa-puta dan sampéng ngon seupôt uroe tan aneuk miet. Ka keuneuk jak pakat woe geukheun lé Halimah, "Bang," geukheun lakoe geuh, "daripada tawoe kosong tagisa teuma tacok aneuk yatim jih. Bunoe ka kuyue cok, kapeugah keu aneuk yatim, kon kupeunulang tasot jak tacok." Cok lah Muhammad, mak. Nyoe kayém neudeungoe bak gurée-gurée. Halimah Sa'diyah nyang badan gobnyan mak kureueng paih. Kureueng sempurna, meusempurna kali, meuseubab ngon mulia Muhammad. Mi. Nyoe ka hana paih. Hana paih saboh bang, hana, maté lé. Itu udeb kali, udeb kali gara-gara meutuwah that Nabi nyang mulia. Ha, itu biet saboh teuk. Teukeujot Halimah. Oh, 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 oh. Peugah lakoe, "Bang, Bang Aris. Pulimah, nyan, nyan." Nyang ka eu, nyang ka eu, nyang ka eu, pumpung kon. Nyang kacok bunoe maya nyoe. Beudôh woe, unta capiek bak geubeurangkat. Puléh capiek tanpa urot watée geuwoe. Tumbon sehat bacut-bacut, pelan-pelan, makmu raseuki, beureuseukon deuk droe geulah rumoh. Nyang keujeuet meuteupèh angén, hanjeuet lé, hanjeuet lé teupèh angén. Nyang keujeuet watée keuneuk intat pulang keu ureueng chik, geumoe Halimah. Geukheun lé lakoe, "Pakon ka klik, Limah?" "Han kuklik." Singoh uroe meupisah ngon Muhammad, bèk taklik. Mampu taklik teuma aneuk gob. Sabab aneuk gob geutaklik mi aneuk droe, geuh hana payah klik sabab hana meupisah. Adak ka klik pih intat pulang aneuk gob, kon intat, intat, nyang taklik, taklik. Teungoh intat watèe geujok pulang bak Aminah, geumoe lom. Ikeue Aminah, ka geumoe keu Minah, lé Limah. Peue na cukak. Tapi kupeugah haba sikrek. Peugah aju. Tapi idin keudeh keu lôn kupuwoe sigoe teuk aneuk manyak meutuwah nyoe. Meukupeue teuma dua-dua goe. Kupeutimang siat gohlom habéh kuat gohlom kuat gohlom glak aku keu aneuk manyak nyoe. Gohlom habéh galak aku keu si meutuwah nyoe. Geumusyawarah deungon keuluwarga lé Aminah. Pendek kata, keusimpulan jih, geubi lah idin sigoe teuk, puwoe sigoe teuk, pakon dua goe. Keulebihan-keulebihan meunoe lam rumoh tangga. Sampai dua kali peutimang. Aneuk miet laén. Gohlom trok jatah 2 thon ladôm na geuyue intat pulang bak lakoe geuh. Bang, nyoe intat pulang nyoe, ha, na cara nyoe, ceurit that. Meujan-jan ié toh ék teubiet. Mie toh ék teubiet ié, wajarlah karena tuha ék. Ié toh urusan teubiet ié. Intat pulang deh, intat pulang. Meunyoe Muhammad dua goe peutimang. Nyang keujeuet meukumat gaséh that-that. Nyang keujeuet ngon aneuk Halimah nyang beunama Syaima nyang meukumat Nabi. Pakon? Di Syaima pih cukup geuh. Watèe Rasulullah, Nabi geutanyoe ka jeuet keu Rasul Allah Subhanahu Wa Taala, pernah Syaima nyan didrop lé pasukan kaum muslimin. Geupeuleueh lé Nabi Muhammad. Geupeuleueh. Pernah juga hadirin yang berbahagia, Aminah geujak berkunjung bak Nabi Muhammad. Watèe geujak, Halimah Sa'diyah, watèe geujak ngon unta soh sapeue tan na. Watèe geuwoe hadirin berbahagia, sigoe brat unta geubi hadiah lé Nabi Muhammad. Pakaian, beulanja, makanan-makanan, nyan meunan terima kasih Nabi kepada Halimah Sa'diyah. Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, ureueng syik lôn mandum. Watèe geupulang bak Aminah keu Nabi Muhammad, geucok geumé u nanggroe Madinah. Reuncana geujak peuturi ngon kaum geuh pihak kaum Bani Nazir. Geuceurita-ceurita teuntang abu geuh dalam peurjalanan, seudeh that Nabi Muhammad bak geudeungoe. Ie mata meugram-gram rot, geupeugah lé Aminah, "Aneuk abu kah gèt that aneuk ureueng, ganteng, akai gèt, ureueng galak mandum keu abu kah aneuk meutuwah. Simpatik that lôn, hantom teupèh peurasaan ngon ayah kah aneuk meutuwah watèe udép." Ie Nabi geudeungoe tapi ie mata rot, pakon han jeuet geubayangkan ureueng syik kareuna hana geuteumé kalon. Oh, watèe geuwoe mi ayah sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala geulatih, geuuji Muhammad dari banyak kon, geucok pulang Aminah lé Allah Taala, artinya meninggal dunia. Maka di saboh gampông nyang nan gampông Abwa, inan geutanom Aminah. Maka Nabi Muhammad tinggai mak sidroe. Ayah hana lé, dalam kandungan Nabi Muhammad 6 buleuen meninggai Abdullah. Uroe nyoe 6 thon leubeh kureueng umu Nabi Muhammad, cobaan besar melanda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geucok pulang bunda yang tercinta. Hikmah jih rayeuk that mak. Geulatih Nabi Muhammad manyak kon, nyang keujeuet enteuk rayeuk mak jeuet keu Rasul Allah. Siap dalam segala aspek persoalan. Tahan uji, tahan banting, dirhom ngon batèe, diejek, dihina, dikheun stres dan sebagainya, dakwah tetap jalan. Di Abu Lahab nan cit, nyan syedara geuh Nabi Muhammad, ipeugèt podium-podium, iyue pidato Nabi Muhammad. Óh lheueh iyue peugèt podium, diloh lom keudroe, ilét lom Nabi Muhammad. Tapi beliau siap. Pakon? Manyak kon teulatih. Abdul Muthalib geuklik lom mak. Watèe geupuwoe lé Ummul Aiman geujok, Abu Thalib, Abdul Muthalib, Aminah ka neuwoe bak Tuhan, hana lé, hana lé mak aneuk manyak nyoe. Meugram-gram rot ie mata Abdul Muthalib. Hai geupike mi sabab meukuman that até meulintéh gèt, meunyoe meulintéh gèt jubang gèt, jangankan meuninggai, lakèe idin di rumoh payah taklik. Nyang meulintéh hana gèt, trép dah lakèe idin. Nyang meulintéh gèt, "Abu, kamoe meulakèe idin Abu beuh," nyang keu meulintéh nyang agam. "Ho kamoe jak?" "Kamoe reuncana meujak duek u Bireuen Abu, meujak sewa keudè keudeh, peugah gèt lagot ideh, lôn bangon muka ideh mantong. Ingin berdikari Abu beuh. Meujak ngon si adék, si adék muka mimi jampu ideh." Geuseuôt yah tuan, "Hai, bèk kapeumalèe-malèe lôn beuh. Awak kah barô saboh aneuk miet, ék kubi bu mantong-mantong kreueh awak jaroe." "Gohlom na teupèh peurasaan peue na salah kamoe ngon awak gata?" "Hana salah Abu, tapi kamoe meulakèe idin." "Han jeuet, bèk kapeumalèe-malèe lôn. Inoe duek. Ék kubi bu awak kah. Ilôn gata aneuk meutuwah ka meulintéh."